Сирин дьоно дорооболоруҥ, бу миигин көрөҕүт, үчүгэй туруктаах баран иһэбин бу кынньана турабын, Ерофей Павловиһы аастым, ытым ити сылдьар, вот ити бүрөҥ аардааҕы ытым ити сылдьар. Уонна буоллаҕына туох биирэ этиэхпин баҕарабын, олох куттанымаҥ ити былааһы уларыта барар иҥин диэн, ити барыбытыгар биһиэхэ наада. Холобур мин эһиэхэ суол эрэ тэлэн биэрэбин уонна куттанымаҥ былааска иҥин талаһыам суоҕа, туоруубун ол ити ити буудьуну уһуох гынан баран Эһиэхэ бэйэҕит дьэ уонна самостоятельно быһаарынаарыҥ, олорооруҥ. Урукку ыра санаабыт туолуо этэ. Тойон дьон, холобур, тойон дьоннорго этэбин. Кыра-хара дьону атаҕастаамаҥ, тэҥ бырааптаах оҥоруҥ. Самостоятельно бэйэҕит дьаһанан олоруҥ. Олох баайгытын-дуолгутун харыстаан, сиргитин баайгытын-дуолгутун, дойдугутун айылҕатын харыстаан, бэйэҕит дьаһанан олоруҥ. Оннук олоҕу мин баҕарабын. Уонна буолла диэн призывтаахпын мин. Ол туһугар барабын. Онон туохтан да куттанымаҥ. Эһи ола туоҕар улахан сэриигин диэн буолбатах. Наоборот, дьоҥҥо сэргэҕэ көҥүл олох кэллин диэн. Хас биирдии дойду регион бэйэтэ дьаһаннын диэн. Уруккаттан ону ханыыр этибит да биһи ону баҕарар этибит. Хас биирдии саха бэйэтэ алаастаах буолун бэйэтэ дьаһанан диэн. Бу Россия дьоно эмиэ оннук көҥүл олоҕу баараллар. Онтон куттанымаҥ уларыйыыттан, наоборот үчүгэй олох кэлиэ. Урут биһи Николаев кырдьаҕаспыт ханыгар санаата барыта туолуо этэ. Онон куттанымаҥ, тугу эрэ мин былааһы дьиэ баран иһэбин диэн буолбатах. Мин олоҕу просто үчүгэй өттүгэр уларытаарыҥ Россияны Саха сири.